Тимлӗ пулӑр, тытма юрамасть текен асӑрхаттарусем кирек епле музейра та курма пулать. Паха тӗрӗ фабрикӑн музейӗнчи экспонатсене вара тытма кӑна мар, тӑхӑнса курма та юрать. Куҫпа хаклани, чун-чӗрепе туйни ҫырлахтармарӗ пулсан, кӑмӑла каякан экспоната алпа тума май пур. Уҫӑ алӑксен кунӗнче ирттерекен ӑсталӑх урокӗсенче Мальвина Петрова корреспондент пулса курчӗ. Авалхи Египет ҫырулӑхӗ паянхи кун та нумай ӑсчаха пуҫ ваттарать. Ӳкерчӗклӗ иероглифсен вӑрттӑнлӑхнех упрать чӑваш тӗрри те. Ал ӗҫ ӑстисем эрешлӗ ҫырура халӑх кун-ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ, кӑмӑл-сипечӗ тӗрленсе юлнӑ теҫҫӗ. Кашни тӗсӗн, ҫӗввӗн шухӑшӗ, тӗррӗн вырӑнӗ пур. Ӑна вулама вара тавҫӑрулӑх кирлӗ, ҫирӗплетеҫҫӗ Паха тӗрӗ фабрикӑн музейӗнче тӑрӑшакансем. Ҫынсене хамӑр пата кӗтсе илме пирӗн май пур, вӗсене кӑтартма. Тӗрри анчах мар, костюмсене анчах мар, тӑван халӑхӑн культурине анлӑрах илсе ҫак костюмсене ачасене вот тумсене тӑхӑнтартса вӗсем хӑйсене чӑвашсем пек туйса вот мӗнле ҫав вӑхӑтра мӗн тунӑ пирӗн ҫамрӑк хӗрсемпе каччӑсем, мӗнле вӗсен ӗҫ-пуҫӗ пулнӑ, мӗнле вӗсем хӑйсене тыткалани ҫакӑнта вӗсене пама май пулать. Несӗлсен хальхи ӑру валли хӑварнӑ вӑрттӑн чӗлхине Анастасия Андреева тӗрӗ ӑсти лайӑх тӗшмӗртет. Шифрсен тупсӑмне ачасемпе пӗрле шӗкӗлченӗ чух та хурҫӑ йытта алӑран вӗҫертмест вӑл. Ӗҫченлӗхпе тӑрӑшулӑх вара чир пек пӗр-пӗринчен теприне ерет. Тӑрӑшулӑх, тирпейлӗх, ал-ура ҫаврӑнӑҫулӑхӗ пулмасӑр шукӑль ҫӳреме ҫуккине пулас ача амӑшсем пилӗк-ултӑ ҫултах ӑнкарнӑ. Хӑйне кӑна мар, ҫемйине тӑхӑнтартмалӑх ҫӳпҫине тупра пуҫтарнӑ чӑваш хӗрӗ. Ку та ҫӑмӑл ӗҫ мар иккенне паянхи шкул вӗренекенӗсем лайӑх чухласа илчӗҫ. Айӑкран пӑхса тӑртӑм ӗнтӗ. Ачасем питӗ интересленсе халь тӗрлеҫҫӗ мастер-класс пырать вӗсемпе. Ачасене ҫак чӑваш кӗпи тумтирӗсем те килӗшеҫ, мӗншӗн тесен эпир ташлатпӑр. Вӗсем те чӑваш ташшисем ташлаҫҫӗ ытларах. Ҫак ачасем ман вӗсем чӑваш ташши те ташлаҫ. Халь малалла сцена ҫине тухас пулсассӑн вӗсем мӗнле кӗпе, мӗнле пуҫа мӗн тӑхӑнмаллине веҫех пӗлсе тӑраҫ ӗнтӗ халь малалла. Малашне вӗсем ҫакна та пӗлсе тӑрӗҫ, хӑнана чӑваш кучченеҫсӗр килсе кӗмен. Тӗлпулура Юрий Матросов ӳнерҫӗ ҫакна хӑйӗн парнипе ӗнентерчӗ. Музейӗн пулмалла вӗт-ха ҫын пек матрица те пӗр-ха ҫын пек япала ҫавӑн ҫинчен пуҫланса кайнӑ ӗнтӗ чӑваш тӗрри ҫапла вӗт-ха. Вот сурпан ӗнтӗ вӑл ҫавӑ. Ҫавӑнпа та ҫакна парнелесшӗн. Пултӑр вӑл ҫын пек символ пек япала. Символ тенӗрен, музей тивӗҫнӗ ҫӗнӗ экспонат чӑнах та пӗлтерӗшлӗ. Халӑхӑн паха тӗрри чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулассине систерет пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.